What's inside this case? What is inside this case? OK， 我们表面的发音是 What's inside this case? What's inside this case? 那我们来注意一下，一些表面发音。我们来看这个国际音标，知道我们的表面的发音是哪里有改变。第一个就是这个 d 跟这个 th 会连在一起，这个 th 开头的 th 我们都不是念擦音，我们是念塞音，所以它是爆出来的 this， 所以你把舌头放在 d 的位置往前面一点，在牙齿上。这个国际音标是个小牙齿，就是舌头要放在牙齿上念力的 this， so inside this。OK， so I 是拉长一点 I this。case， 那 case 开头的 k 的音是有气音，但是我们 what's inside 我们这里没有气音 ，so what 有一个断音 ，what's inside this case。好，那我们练习整句 ，what's inside this case？What's inside this case？